Ameneyu ndani? Inu ndani? Inu ndani? Ameneyu ndi Yesu. Ameneyu nda inu ndani? Ndani ameneyu ndi Yesu. Mkango wa Yuda, ameneyu ndani? Inu ndani? Ondani ameneyu ndi Yesu. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 25 July 2023, subtopic chozizwa. Mwana Mulungu, Mulungu amene ife timpembedza ndi Mulungu odabwitsa. Tagonjetsa, tapambana. Tikamanena kuti ameneyu ndi ndani, nthawiyi ndi pamene ophunzira a Yesu ali ngalawa, adadabwa, adazizwa kuona mafunde akuyima, mphepo zikuyima, and ngalawa ikufika pa mtunda pomwepomwepo. Ndi ophunzira anati, "Ameneyo ndani?" Ndiye kuti pachitika chozizwa. Joburg, Mpumalanga, Port Elizabeth, mwapadera mati mtsazike, bye bye. South Africa, bye bye. Tagonjetsa, tapambana. Chikho, chikho warenga Yesu, chikho chija watenga Yesu, amamuna Yesu wapambana. Chikho, chikho warenga Yesu, chikho chija warenga Yesu, chikho, chikho watenga Yesu, amamuna Yesu wapambana. Chikho, chikho warenga ye woyalele, chikho, chikho warenga Yesu, chikho chija watenga Yesu, omamuna Yesu wapambana. Chikho, chikho warenga Yesu. Believer, chikho Yesu warenga. Yesu amene timpembedzayi, believer, salusa, and tili mbali yowina mu ulendo uwu. Mu chaka chino cha 2023, mdziko la South Africa, Mulungu wadzilemekeza kwambiri and tapambana, tagonjesa. Mwapadera ndimafuna kuti ndiyamikire ma intercessor kuchokera ku overseas komanso ku Africa amene munali pa maondo kupembedzera ndi kusala kudya kuti ulendo umenewo wopita katumikira makamaka mdziko la South Africa. Tinayenda matawuni atatu okha mchaka chino: Mpumalanga, Port Elizabeth, nkudzamalizira Joburg. Mulungu adzilemekeza. Tiyamika na Mulungu amene mwatilandira ku Mpumalanga ndi manja awiri. Mulungu akudalitseni kwambiri, papa. Timakunyadirani pamodzi ni mama kumeneko. Mulungu akulitse malire anu, zisomo zikuyendereni. Anzathu aku Port Elizabeth, Mulungu akudalitseni. Ma believers nonse kuchokera pa Mkate wa Moyo komanso ma sons, ma daughters, Joburg, Mulungu odzodalitsayi aime nanu. Mwatisamalira, Mulungu akudalitseni. Tinali ndi nthawi yabwino kwambiri ndi moto mayaka wa Mzimu Woyera. Zatheka zonsezi chifukwa cha ana Mulungu amene mwagwirana manja kuti mulendo umenewo utheke. Ine ndimakhulupirira kuti tonse ngati mpingo wa Mulungu, Baibulo imanena kuti ndife ziwalo za Khristu, ena ndi manja, ena ndi miyendo, ena ndi msana. Aliyense monga chiwalo anatumikira mulendo umenewo mmene angathere. Ena kupereka nyumba zawo, ena kupereka magalimoto awo, ena kupereka nthawi zawo, ena kupereka maholo, machechi awo, ena kupereka chimene angadatha kupereka kuti ulendo umene ukhale ulendo wopambana. Mulungu akudalitseni kwambiri. Indi zonsezi zachitika, believer, tamvera, nchozizwa ichi, chinchozizwa ichi. Mulungu akudalitseni kwambiri. Ndapambana bwanji ine? Ndapambana bwanji ine? Wondapambana bwanji? Ndapambana bwanji? Ndapambana bwanji ine? Wondayenela chani ine? Wotayenela chani fe? Wotayenela chani? Tayenela chani? Tayenela chani? O, tapamba, believer, tapambana chani? Tikungona ife Khristu, tikungona ife ulemerero, tikungona ife kupezeka kwa Mulungu. Mulungu amene timpembedzaye, Mulungu odabwisa. Malawi, get ready. Lero pompano, maso ndi maso, phaphapha, moti mawa nthawi ngati inoyo tidzikhala tili ku Malawi, kuNsanje. Mulungu akudalitseni nonse ana Mulungu, Malawi, Mozambiki, kuzungulira Afrika yonse. Mwayima nafe m'magawo ochuluka. Tipitilire bwanji, believer? Osayiwala, tikufukula Abrahamu ndi mbumba yake. Lero tikunena kuti chozizwa. Dzulo tinali pano, timati Mulungu amalemekeza ana ake. Abimeleki Mulungu adamtwazika. Abimeleki, antchito ake, akazi ake, abale ake adadwala matenda opanda mayina. Onse nkumadabwa kuti zimenezi ndi chani? Aliyense nkumabula. Mwana woyamba mangobula, kuyang'ana kumangodwala matenda. Zidachitika, Mulungu adakantha, Mulungu potetezera ana ake. Ndi ma comment amene anabwera dzulo: "Dad, Mulungu akanthe olimbana ndi amunanga." Oh, haleluya, haleluya, haleluya! "Dad, Mulungu akanthe olimbana ndi mkazi ake." Pawina ali kunja kuno, mkazi ansiya kumudzi. Haleluya! Mulungu alemekeze odzozedwa. Mkazi wanu wina samangwirengwire, ende zimene Mulungu adzilemekeza. Inu yokhani pa maondo, muli mbewu ya phangano mwa inu. Tikupembedza Mulungu amene amakantha adani athu, amene amatimenyera nkhondo ife tili chete. Mulungu amene, believer, amalemekeza ana ake. Kudziko kuno timanyozedwa, timatukwanidwa, timapasudwa mayina achipongwe. Ndikukumbukira tikunyamuka kumene ulendo tibwera kuno South Africa, anthu adanena dzinthu, ndimatumiza magulupu mu, hey, achale wakubwera. Hii, anthu amanena dzammutu, koma chiwanda akubwera kumeneko afuna zakuti zakuti. Mwina ndi mboni ku Port Elizabeth, inu amene muli ku Mpumalanga, inu amene muli ku Johannesburg. Satana ngwabodza, tate wake wabodza, adzafa wabodza. Amatinyoza ku dziko kuno, koma amene timpembedza Yawe amalemekeza ana ake, amalemekeza ana ake. Taona Mulungu akutilemekeza, taona Mulungu akuyima our side, taona Mulungu akutipambanitsa, taona Mulungu akuchita zozizwa. Mulungu amene inandigometsa. Haleluya! Ndiye dzulo Abimeleki anadwala, ndiye Mulungu amuwuza kuti, "Ukufa, Abimeleki, awa ndi maliro, matenda awa sukuchira. Mkazi wamtengayi ni mkazi wa Abrahamu, ukufa." Ambiri mukudwala akazi aeni. Kodi mukudziwa mkazi amene muli naye mwini wake akupemphera? Inu mudamulanda. Mkazi amene mudwala naye, ngati simusiya mufa naye. Ndikukamba ndi mzimayi wina. Mzimayi wina uli mamuna wa mwini, mamunayo si wako, nzako akupemphera, iwe uli kakaka, darling, darling, darling. Tamvera mate, wina wina akudwala pano. Kodi sukudabwa period yosatha? Sukudabwa kutuwa nayo period, mimba kupweteka, nsana kuphwanya? Kodi sungampereke kwa mwini? Kakakakakaka, nzako ali mphiri, ali bababababa, amunanga ine, amunanga ajeli, amunanga aphiri, amunanga amuhango, amunanga abanda, amunanga amwale, bababababababa. Iwe nkumati, "Ambuye, zikomo, ndapeza." Sukudabwa matenda? Ndikukamba ndi wina, asima, chifuwa, msana kupweteka, khosi kupweteka, mutu kupweteka, tsitsiso kupweteka. Haleluya, haleluya! Matenda achilendo inati paka nabusa tsitsi kwawa. Ali mchamwini haina imene kuti chamwini chimazunza, chamwini chimapwetekesa. Abimeleki adadwala, kulira, ndi Mulungu akuti, "Umwalira." Haleluya! Ukufa. Ndinene ndinu amene mudwala chifukwa cha chamwini, mudwala. Mulungu akulemekeza ana ake. Kabwezeni. Mudatenga ndalama za ena, kabwezeni. Mudwala nazo, mufa nazo. Ena mudalanda mautumiki, maudindo a ena, mudwala nazo. Kabwezeni, mufa nazo. Muli muofesi tondoviro, udindo ndwanu, mudachita cholanda. Believer, tamvera, Mulungu amalemekeza ana ake. Wina mudanchosesa ntchito asadachimwe, lero muli pamenepo pa mpando ti. Tamvera, wina ndina pano akudwala kopya, mwakhala malo amwini pano, maso simukupenya, mukumangomva kuyabwa maso, misozi kumangotuluka m'maso. Mudopesa bwanji udindo umenewu? Mudotenga kwanu udindo umenewu? Abimeleki, ukufa. Ngati simpereka, mumwalira. Pitani mukalape, akakupempherereni. Mwatenga Sara wa mwini, mwatenga Sara, mudwala naye ndi mufa naye. Muthamange kwa mabishopu, kwa azibusa, mukalape. Ndi amayi angati amene akundivomereza nakuti, "Komadi chikumanene ndi abambowa, matenda ndikukumana nawo sindiwo"? Bizinesi yanu ikuyendanso? Ndikukamba ndini, dziuyendawo ngakale mulibe Sara mmenemo. Sinu Abimeleki inu, mulibe Sara. Ngati muli ndi Sara, muvutika kwambiri chifukwa cha Sara, mpaka namutambweza Mulungu adzakuchirisani. Baibulo nena kuti adamuza kuti, "Ukufa ngati subweza, ukumwalira, koma ubweze." Ukabweza sikuti akhale choncho, koma Abrahamu akupempherere. Abimeleki adapereka kumuyitanitsa Abrahamu, kuyitanitsa ntchito yake, kuyitanitsa nduna zake. "Pepani, mulemekezeni Abrahamu, uyu ndi mkazi ake. Tenga mkazi ako. Bwanji wandipusisa? Bwanji sudane chilungamo?" Abrahamu ati, "Pano palibe kuopa Mulungu iye. Ndidaona maso apano ngapyu, ndidaona pano zimfiti zachuluka." Haleluya! Atambwezera, Mulungu adamuza Abrahamu, "Wapempherere ifa kuti ndadwazika, sadzabalanso. Wapempherere kuti mpata obala upezeke mwa Abimeleki." Ndipo Abrahamu adampempherera kuti mphamvu zakubala zibwere mwa Abimeleki ndi mbumba yake. Muopeni Mulungu, ngopsa kwambiri, amalemekeza ana ake. Loleni mwana Mulungu tiwerenge chapter number 21, subtopic chozizwa. Oh, haleluya! Chozizwa, chozizwa. Chapter 21, kubadwa kwa Isaki. Kubadwa kwa Isaki, verse 1, mamukanena kuti, "Ndipo Yehova anayang'anira Sara monga momwe anati, ndipo Yehova anamchitira iye monga ananena. Ndipo Sara anatenga pakati, nambalira Abrahamu mu ukalamba wake mwana wa mwamuna." Nthawiyo yomweyo Mulungu anamuuza iye. Haleluya! Passage imandisangalatsa bwanji! Ndipo Abrahamu anamutcha dzina lake la mwana wa mamuna amene anambalira iye, amene anambalira iye Sara, Isaki. Ndipo Abrahamu anadula mwana wake wamamuna Isaki pamene anali wa masiku ache 8, monga Mulungu anamulamulira iye. Mapangano aja akale. Verse number 5: Ndipo Abrahamu anali wa zaka 100 pamene anambadwira iye Isaki mwana wache. Oh, haleluya, haleluya! Verse number 6: Ndipo Sara anati, "Mulungu andisekeretsa ine, onse akumva adzasekera pamodzi ndi ine." Ndipo anati, "Akadatero ndani kwa Abrahamu kuti Sara adzayamwitsa ana? Pakuti ndambalira iye mwana wa mamuna mu ukalamba wake." Mawu a Sara amandilimbikitsa kwambiri. Taina nkumayamika, nkumanyadira, kuyamika komanso kunyadira. Omvera, chozizwa, tikamanena kuti chozizwa, ndi pamene Mulungu alowerera kusintha zinthu zachilengedwe. Chimenecho ndi chozizwa. Mulungu akamasintha zinthu zimene ife timazidziwa monga zachilengedwe kuti sizimakhala chonchi, koma zinthu nkusintha, chimenecho nchozizwa. Pakuchitika njapa, mwana Mulungu akubadwa Isaki, wabadwa Isaki monga mwa mawu a Mulungu. Baibulo lina kuti nthawi imene ankabadwa Isaki nkuti Abrahamu ali ndi zaka 100. Chozizwa. Musayiwale, believer, mbuyo mutimanena kuti atadyesa mithenga aja, adafika polankhula Sara, "Message ndikuimva inde, koma ndingabereke nditakula chonchi, nkhalamba?" Ndi akunena kuti, "Ngakhale amuna angawa akalamba." Nkuti Abrahamu ndi mdala, ndi gogo munthuyi, zaka 100, ndikuti mphamvu monga zachilengedwe zachepa. Koma tamverani, mdala wa zaka 100, mzimayi amene adaleka kusamba, mimba idapezeka. Chozizwa. Mzibambo amene adakalamba, Mulungu adampasa mphamvu nkubala. Chozizwa. The Bible linakuti adabereka ali mzaka 100. Zaka 100, believer, linakuti zaka 100. Mayinso nkuti zaka zache over 90 chakuti akubala. Ichi nchozizwa. Mwana Mulungu, ndikulimbikitse, tikupembedza Mulungu wodabwitsa, Mulungu wochita zozizwa, Mulungu amene amayitembenuza nyengo, Mulungu amene amachita chinthu chimene munthu sakadatha kuchita. Chimenecho ndiye chozizwacho. Ndimafuna ndikulimbikitse mmawa uno. Nyengo zina zimafika pena osamveseseka, iwe nkumasiyang'ana nkumati, "No, apapa sidzingatheke." Koma tikupembedza Mulungu amene amachita zodabwitsa, kusanduliza nyengo nadzikhala nyengo zina, anthu nkumadabwa, nkumanena kuti, "Zatheka bwanji?" And mapeto ache anthu amanena kuti, "Ameneyo ndiye Mulungu." Believer, wabadwa mwana, mwanayu wabadwa and chozizwa chachitika, chachikulu cha ulemerero chachitika. Ndimafuna ndikupaseni ntchito, okondedwa omvera. Mayi Sara adali wowuma, mayi Sara anali osabala. Zidatengera kukoma mtima kwa Mulungu nkudziperekanso kwawo kwathunthu pamaso pa Mulungu kuti nyengo zawo zisinthe. Believer, kudziko kuno kukuyenda mzimu wowuma. Ndimati ndikupase ntchito, usakhale tambwali. Pembedzera. Kudziko kuno kukuyenda mzimu wowuma. Tikamanena kuti kuuma, dzinthu osayenda, dzinthu kumangokhala gwa pamoyo. Kaya uli pa business, zinthu zako kumangokhala gwa. Kaya uli pa ntchito, zinthu zako osayenda, gwa. Kaya uli pa banja, pa banja pomwepo gwa, dzinthu osayenda. Ndikukamba ndi ambiri, zinthu sidzikuyenda, ngouma. Baibulo lina kuti Sara wouma, chozizwa chidachitika, adabala. Lero ndimafuna ndipemphere nanu, okondedwa omvera, komanso mokulimbikitsani kuti tapindani maondo, sendezani kwa Jehova kuti Mulungu asinthe nyengo zanu zouma. Ndikunena ndi angati amene ngosabala? Ndikunena ndi angati amene zawo sidziuyenda? Ndikunena ndi angati amene zinthu zawo zili gwa mbanja? Inde, koma banja lagwa. Ndi ntchito? Inde, koma ndi ntchito yagwa. Tikamanena kuti gwa, kuuma, and chimtengo chimene chauma chimakhala chopanda masamba, and chopanda masamba chimakhala ndi nthunzi. Adazidusa Sarai, adazidusa Sara nyengo zimenezi, nyengo zosekedwa, nyengo zonyozedwa, nyengo zosalemekezedwa. Ndiye kumapeto Sara kuchita kunena, "Mulungu andisekeretsa." Nyengo zikasintha, believer, umafika pomwetulira. Tinawerenga ife vesi yakumapeto, akuchita kunenetsa verse 6, "Ndipo Sara anati, Mulungu andisekeretsa ine, onse akumva adzasekera pamodzi ndi ine. Ndipo anati, akadatero ndani kwa Abrahamu kuti Sara adzayamwitsa?" Ndikuti nyengo zouma zasukunuka, nyengo zolimba zasukunuka. Believer, Mulungu akusekeretse. Ndikunena ndi wina, pa nkhope pake pali makwinya, pa nkhope pake palibe chimwemwe. Mulungu akusekeretse onga Sara. Mulungu akusekeretse onga mdzakazi uyu. Zichitike mu dzina la Yesu kuti ubale, ubale. Ndikunena ndi ena kufuna mwana weniweni. Mulungu akuchitire chifundo mu dzina la Yesu. Ndikunena ndi ena, ndikunena ndi ena, nyengo zawo nzouma. Madera ena ali ndi ana, inde, koma kudusa mu nyengo zouma. Nthawi ina ndimanena pa ndikuphunzitsa buku la Yohane kuti kudziko kuno kuli mizimu ingapo njofuna kumayipempherera kwambiri. Pali mzimu ino umene ukuyenda mwana Mulungu, mzimu wofera m'mazira. Tinakambana zimenezi m'buku la Yohane chapter number 15, amene tidali limodzi mchaka chathachi. Kukuyenda mzimu ofera m'mazira. Ndikunena ndikupemphera, ambiri dzimafera m'mazira, sidzimafikamo. Mulungu akuchitireni chifundo, mubale. Tikamanena kuti kufera m'mazira, zimayamba zinthuzo, anthu amaziona zinthuzo kuoneka ngati ngoyembekezera miyezi 2, anthu nkumati iona ngati mimba yapezeka, koma podusa miyezi 2yo mimba jomangosungunuka. Ndi angati ndikulankhula nawo ali pa banja, amayembekezera? Ndikukamba kuyembekezera kwa mwana weniweni miyezi 2, kenako kwapitirira, mimba osaoneka. Mulungu akuchitireni chifundo. Mzimu ofera m'mazira, mu dzina la Yesu, out! Mzimu ofera m'mazira. Ena, ena, ena bizinesi imayambika bwanja, tayamba bizinesi, ayamba bizinesi, atsegula okala, miyezi 2 yeniyeni dzimafera m'mazira, sidzimapita chitsogolo. Bizinesi imayamba, simapita chitsogolo. Chinzimu chofera m'mazira. Chozizwa chichitike onga chidachitika pa Abrahamu okalambakalamba, anthu amene adaleka period, nkutenga mimba, nkubereka, koma osafera mazira. Chichitike pa moyo wanu. Ndikukamba ndi ena, chibwenzi chimapezeka, koma dzimafera m'mazira, sidzimapita chitsogolo. Banja ali pacourtship, ali pacourtship, mdzangoona mamuna uja zi kumpasa hi, ma blue tick, no kuyankha. Ndikukamba ndi ambiri akulira chinzimu chofera m'mazira. Zibwenzi zingati zimene zakulekani? Zingati? Ndikunena ndi ena mundivomereza, busa, ni zonadi. Ine ndiye I love you, I love you. Kuchita kuona apa kuti apa apa ndekuti dzayendadi. Mamuna kulephera kukhala nthawi zonse, mafoni mkati, ma video call, ma video call, mpaka na iya izabwino zija, koma sizimafikapo, zimangofera m'mandanda. Zambiri zafera m'mandanda, zambiri zaonongeka, zambiri sizidalongosoke. Believer, tamvera, pinda mawondo, chozizwa chichitike, zisamakonde kufa zako, Zimangofera m'mazira, fera m'mazira. Utumiki umayamba koma umafera m'mazira. Amatsegula group koma sizimapita chitsogolo, zimafera m'mazira, zimaonongekera m'mazira. Zokhudza, zokhudza zimafera m'mazira. Chinzimu ichichi chikakumamatira ndi chinzimu chowawa kwambiri. Ndifuna ndipempherere wina amene zake zimangofera m'mazira mu dzina la Yesu. Ambuye, mukumuona mwana wanu uyu, sidziuyenda. Zikayamba zimangosungunuka, zimafera m'mazira. Zikayamba sizimapita chitsogolo. Mu dzina la Yesu, kuyambira tsopano chozizwa chichitike, zache ziyambe kulongosoka. Believer, kudziko kuno kukuyenda chinzimu, chinzimu chopolozwa. Kukhala nako kuyembekezera, kuyembekezera kuti ndibala, ndibala, miyezi 9 ija nkumakwana ndithu, labour ija nkuyambika ndithu, nkufika malo ndithu tafuna abale, anthu nkumana ndithu, pusha, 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 and nkupusha ndithu, magazi nkutaya ambiri, koma kubereka chokufa, kubereka chokufa. Ndimafuna munimvesa na Mulungu. Chinzimu chowuma nchina, ndipali chinzimu china zinthu zimangofera m'mazira, pamene chinzimu china ndi chinzimu chopita pachabe. Chinzimu chopolozwa chikuyenda kwa mpiri mwa ana a Yawe. Kulera mimba miyezi 9, kuisamalira mimba, kuidyera mbewa zootcha, ena iye koma mpunga uvika, ena chifukwa cha mimba, believer, amadya mchenga, ena ndikumadya zinthu zosakhala bwino, amalakalaka mango, mango kulibe, mimba. And nkuisenza mimba, day yobala ja nkukwana, nkupita ndithu kakumana ni madoktawo, mpata uja nkupezeka, pushapusha munthu chadi, nkupusha, magazi ambiri nkutayika, koma koberekedwacho, choberekedwacho chakufa. Angati andivomereza, abusa, ndabereka chakufa, bereka chakufa? Kupolozwa, kupolozwa. Ma interview ndikupanga nawo, Day yakwana akayambe ntchito, date yobala, date imeneyoyo ndimene akuziona kuti aa, zikoma kuti mwabwera, musadzabwerenso. Haleluya, tatenga wina, sindinakuwuzeni, tatenga wina. Date yobala, bereka chakufa. Wiki imene ankayembekezera kuti amanga ukwati wake, ndi pamene wiki imeneyo ukwati watha. Bereka chakufa, kubereka chakufa. Wiki imeneyo ndi imene ulendo wache amafuna kuti apite, afuna nyamuke ngati mmawale, ndi pamene ulendo chokulephereka. Mzimu opolozwa, mizimu iyi ikuyenda kwambiri, ambiri apolozwa. Date imene ankafuna dzonsedwe, date imeneyoyo ndi imene zinthu zidalephereka. Chinzimu chopolozwa. Ndikunena ndi wina, date imene munkafuna kumanga ukwati wanu ndi date imene lockdown idayamba. Chinzimu chopolozwa. Date ya ukwati wanu timangale, pamene maliro adapezeka, ukwati udalephereka, anthu adakayika maliro. Chinzimu chopolozwa. Believer, ndimafuna ndikulimbikitse, pemphera kuti ubale, chozizwa chichitike, chifukwa Abrahamu adabala, Isaki adaberekedwa. Sarai adati, "Mulungu andisekeretsa." Ndayamwitsa muukalamba, ndamberekera mwana Abrahamu muukalamba. Lonjezano la Yawe yakwaniritsidwa pa ine. Ndikufuna ndikupempherere, chinzimu ichichi chisakupeze. Ambuye atithandize. Mu dzina la Yesu ndikupemphera, Ambuye, chinzimu chopoloza mwa mwana wanuyi, out. Ena pakuyenda chinzimu cha imfa, amabereka koma sizimakhalitsa. Believer, mukundimva ka? Mzimu wa imfa, kubala kwa mabala anthu kumati abereka mwana wamamuna, abereka mwana wamamuna, wiki yomweyo malungo, malungo, mwana gwa, afa. Amalembedwa ntchito koma amachosedwa mwezi wacho omwewo. Ndikukamba ndi ena sakhala pa ntchito, akangoalemba ntchito, akangolandira salary, kuwathamangisa. Chinzimu cha imfa, chinzimu cha ufiti. Amabala koma sizimakhalitsayi. Amabala, haleluya, koma sizimakhalitsa. Angati ndikunena nawo zidafa? Kumanga ukwati, miyezi 2 ukwati watha. Chinzimu chaufiti cha imfa. Kukhala pa ntchito osakhalitsa, zosayenda. Kuyamba bizinesi, ayamba bizinesi inde, miyezi 2, miyezi 3, yafa. Chozizwa chidachitika pa Abrahamu ali mu ukalamba mpamene adabala. Chozizwa chichitike pa moyo wanu olo mutakalamba, akulemeretsani Mulungu mutakalamba. Chozizwa chichitike pa inu olo mudalibe nyumba, muimange nyumba mu ukalamba. Chozizwa chichitike pa inu, mulembedwe ntchito ngakhale mutapanga kale retire. Chozizwa chichitike pa ana a Jehova. Believer, nthawi isili mbali yathu, tisiyane pamene palero. Mulungu akuchitireni chozizwa, asinthe chilengedwe. Zimene anthu ankaziona kuti nzosatheka, pa inu zikhale zotheka mdzina la Yesu. Landira chimenechi, mwana Mulungu. Palibe kanthu saizi yako kuti ili bwanji. Mulungu amene sayang'ana saizi, sayang'ana kuti wakalamba, sayang'ana zaka, amachita chozizwa. Sayang'ana kuti wakalamba, akula kwambiri, sakwati. Tamvera, ukwatidwa, chozizwa chichitika, ubala and sudachedwe. Wakhala zaka zochepa pa banja, ubereka. Adabereka Sara ali mzaka 90 chakuti, Abrahamu zaka 100. Makhala mbanja zaka zingati? 10 sizidakwane. Tamvera, chozizwa chikuchitikire. Atate, munkumbukire mwana wanu, mpatseni chokhumba cha moyo wake mu dzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen, amen. Bye bye, South Africa, tidzaonane chaka cha mawa, Mulungu Ambuye Yesu ngati sabwera msanga. Shalom, shalom. Malawi, tionane bwanji mawa? Mama mawa tili mmalawi. Ine ndine.